tangan Bapak yang kiri bisa memegang area dada dan tangan kanan memegang area perut. Silakan Bapak menarik nafas dalam-dalamnya dan dihitung 3 detik, lalu hembuskan. Tarik nafas lagi, 1, 2, 3, hembuskan. Apakah Bapak merasakan sakit di dada? Ini Bapak ulangi yang tadi dilakukan 2 kali, dan terakhir batuknya dibatukan Pak, dan akan keluar riak nanti saya tahu menggunakan tisu, lalu saya silakan Pak, bisa dilakukan. Riaknya sudah keluar, dan saya izin untuk melepas handphone.